Mali zinghka wa nang ninghtoi kaja ka ginna re ahkying aten hta, asak jahkrung ai hpun ngu ai ga baw hte Karai Kasang a mungga kalang mi bai htawn tsun n-gun jaw dat mayu nngai re law. Ndai mungga ga baw hpe hpa majaw lata ni nga yang, ndai October shata praw na laban gaw, mungkan poi daw ngu ai, nawku daw jau lamang ni mung anhte galaw nga ga ai majaw, ndai ga baw hpe lata ai lam rai nga ai. Chyum ga npawt hku na gaw, Galati hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 3 kaji 13, Tara Jahprang laika daw kaba 21, kaji 22 kaw na 23, 1 Petru laika daw kaba 2, kaji 24 kaw na 25, Chyum madi hku na gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 kaji 9, Kasa laika daw kaba 5 kaji 30 hpe mahta nna htawn tsun n-gun jaw mat wa na re. Shawng nnan e, Galati hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 3 kaji 13 hpe shawng hti mayu nngai. Hpun hta e jen da hkrum ai wa kadai rai timung, dagam dala hkrum ai wa rai nga ai, nga nna ka da nga ai hte maren, Hkristu gaw anhte a matu mara dagam dala hkrum ai wa tai ai majaw, jep ai tara a dagam dala kaw na anhte hpe hkrang shaw la mi ai. Ndai ga gaw kasa Pawlu hku nna kamsham ai Yuda hpung masha ni hpe alak mi tsun jasan dan ai lam rai nga ai. Galati hpung masha ni a chye na shut ai lam hta, Yesu Hkristu si hkam ya ai lam gaw, shanhte hte kau chyen sha seng ai, ngu nna hkam la ai ni nga na masa re. Yuda htung rai nga ai matu gadoi ai hpe sha she madung dat galaw ra na re ngu chye na ma ai. Dai gaw, sharin shut ai sara ni a majaw, Yuda htung lai hte Hkristan makam ginhka ran yak nga ai lam rai nga mali ai. Shing rai, Hkristan makam hpe dagam dala galaw shangun ai zawn mung tai mat nga ai. Ndai lam hpe kasa Pawlu gaw, hkye hkrang la ai ngu ai gaw, shinggyim masha ni hkrum hkam na dagam dala mahkra hpe manu jahpu jaw n ra ai sha, Yesu Hkristu gaw gawng malai hkungga tai hkam kau ya nna hkrang shaw la ai lam re, nga na tsun dan nga ai. Yesu a hkye hkrang la ai lam a majaw, yubak mara hta dun nan nga na lam n nga ai. Yesu gaw jep ai tara hpe hkang zing nna masha hpe hkye la ai lam n re, jep ai tara hte gyit hkang da ai kata na dagam dala lam mahkra hpe shaprai kau nna hkrang shaw la ai lam re. Hkristu a si hkam ai lam hta lai nna hkye la ai lam kaga mi n nga sai. Ga shaka dingsa, Tara Jahprang laika daw kaba 21 kaji 22 kaw na 23 hta yu ai shaloi, masha langai ngai mara lama ma galaw shut yang, dai hpun hta jen sat kau ra ai nga. Dai pyi shana tup n mai noi da ai da, shana nsin sin wa hte sa raw nna, lup makoi kau ra da, dai hku n rai yang, dai wa a awu asin re ai a majaw sali wunli lamu ga da, chyeju n lu ai ngu tsun da ai lam mahkra gaw, Yesu ndai hpun ntsa hta jen hkam ai hta dik tup wa sai re, nga nna, 1 Petru laika daw kaba 2 kaji 24 hte 25 hta ka da hpe mu mada lu nga ai. Dai majaw, dai ni anhte hpe Yesu Hkristu htet da hkang da ai hte maren, Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hpe myit dum let galaw nga ga ai, ga shaka sha ku na muk tsabyi ni gaw, dai asak jahkrung ya ai hpun ntsa na asi hpe di sha nga ga ai lam rai nga ai. Dai hpun gaw, htaw Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 kaji 9 hta mu lu ai, Eden sun kaw na nan di sha ra ai hpun rai nga rai tim, Adam yan Ewa madat mara lam n nga ai a majaw, yubak mara gaw ginlen hkrat wa sai rai nga ai. Shing rai, myit mada shara n nga mat sai mungkan shinggyim masha yawng a matu, awu asin n byin ai, ana n kap ai, ra n rawng ai, Yesu Hkristu gaw dai hpun hta si hkam kau ya nna, anhte hpe asak jahkrung da ya sai rai nga ai. Matut nna, Kasa laika daw kaba 5, kaji 30 hpe hti mayu nngai. Anhte a ji wa ni a Karai Kasang gaw, nanhte wudang hta jen da sat kau ai Yesu hpe jahkrung sharawt dat nu ai. Dai re ai majaw, anhte mung yubak mara hta gyit hkang da ai kaw na, Yesu Hkristu raw dat kau ya sai hte maren, dai yubak mara hta lup makoi nga ai ni, si nga ai ni n re ai sha, Yesu Hkristu jahkrung sharawt dat ya ai chyeju a majaw, lam shagu hta rawt jat kunghpan galu kaba ai ni tai sa wa ga law. Chyeju kaba sai, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law.